ahan bada aigi channel amade aigi page bu yeng biriba myoising bu aina ikai khumna bu chai adagi kuire ai video thagata bai shagi aidi irang sinamara moiraga video thagata su yade kai gi no de tang ahum me gi tang ahum dai chathari birang ai me gi tang ama ama da video thagala me ko video isai amaka cover tawraga thagat charam me adagi edu thagala matung da tang ani bo yeng amme de tang ahum dagi dum irang tuk sam dai ne chu thing gre ko adudagi ai video amatta thagatana lakpane nga si phaw da dei mayam fiber nung pusanar ga samaga thagali bo kholi ba do thagat tre ai kai gi no da yam bana akhoi na tawri ba sim pham ji da di mayam gi entertainment oiraga chu ko jiki matang yam chana da bo oi ba hai tare ko sina maram oiraga ai je video thagatana lakpane nga si phaw bo je adei hoi ai je short ta kai da khra top video amani di thagat le hantak se ko adu su ai channel je koi rabane adum lepa ise ada ai thagalai se do aina mapung oina haining bose atai na te asu kuina lak irang torga lak bose akhoi su irang adum yauri ni yaubo budi adum yaur ga su mapung oina yaubo dingam de kai gi no da imung je dum isa na su pujabo oibani na kwa hidi lou nung leidana sa na ba thak na ba pai ra ga leibana tabani na mayam irang tawo matam da mayam adum gari tong ga pulap pulap chali andai akhoi na masi imada nong ma gi sura ga char ga ta na bo hona ba da kwa momo khara char ga yoli nung din nuai jade adubo khoi gi chili nau sing hai tare moina khoi gi damakta nga pi ba chat pa jing na ju koidagi dum aingondagi momo ga lairaga dum chakhie dum nungshi dumaina koidagi dumaina kaino su tobi basi kwa ada marak che marak sida aina tobia ba thaba dum chuhing sumdana khotana dum kharsu tawram me chuhing sumi atai gi nati ko ai khangdi awa ba je imung che nungai ta basi kwa pajininga irai leite adu bu ai last upai le rakta dana manipur da nomgi surga tan baje subam haidi suninga ga sukhi gi paisa phang taba cha na ba suwalak pa ko dagi irang su phajana ka no ta busungam dre ai je dai je ma palam da la e sik mumbai da lai ma palam da mung la e anda ma pungoi na haining ba se tai na te ai je video se ai je ari gai di thagatra ba ne haidi irang marak sida ada ngarang jai je video je hek ye ngoba da as karino khangre as moi gi thamoi je kuki nupi gai na ga ngang iba thiri ba machine khuthi kalli bu khukal la kan do as kai hai de no khangre ai adu he ye ngoba dai ko ai je as wa je du ngang di ngang ning e adu mingon da thi na ngang ba hai ba mi dinate ngang su ngang di ko ndage dubu kari gumba je video sing biriba sing ko ai na haining ise hoi kuki gi sin nau yeng biram ba yeng biram da ba yai adubu ai na haining badi khoi mai tai gi su atai amatta na te lan je hajik tawri ba lan je kana na chumino kana na lali no hai ba je adum ishor na di khangam doini kari gi no da ishor na di loi khanga ga uraga lairaba ngakta ni masidai jida machin thi dana khotna ngangna riba ko tawna riba mayam se sigum se am nungai te isa isa na isor mamam ningna raga isor dubu minam maga machin thi raga tawna riba sing se ai moi de su hai ge kuki ichil nau sing moi na su isor ning bata raga di kai hai ni a tawriba irang sida noina thi riba lai noina thi riba chin thi raga tawriba thabak tu da isor na moi bu bol pi biram gadra adagi akhoi gi hoi pau da myam yeng e pau da e pau hai phangi ba myam ma palam da tawri ba jing je sida question nung kai kai ma palam gi channel kangku na ga hang ba da ka ti khun di moina ngak cha ba ni moina defense taw ba ni hai je ba hai di khulai je akhoi na hana mai tai na hana ka pa ga kuki na defense taw ye na ngarang sita yam nuai ta ba adagi kai gino habada yengo akhoina kano to matam da no mata koi maitaina hauru ba sulaite
ادگی میتے نا موی دا ہتا ہا لگے تو پگے نہ کینو تو گی بس لئیتے ادوگا موی نا مسی دای جیدا اکھوئی نا کھت تھارا اگا موی نا ڈیفنس تو جبا کھتنی گائنا اچم چھاد نا نگاں بجنگ دی ام نوائی تے ادو یام ہائی دی کھنگ دی یام نا تھندا بو ہائی دی اکائی جبا پو اے بو اکائی جبا پو اے ہائی بدی ایشور دا بوکس دا مینم مگا مچن تیر گا اوئی دا با ngang اگا مانا نوئی نا توری با کنو دو پھنگدرا با پھنگدرا ہائی بدی اچم بجینا دو ممائی تھنگ دا دو ngam دو لئی ربانی اچم بجینا اچم بجینا ngam دو لئی ربانی ادو دا اکوئی حجی لارک لائی شو ای دی ای جو لائی یام تم ہو با دینا تی ادو با سوک ساو کھلا با مطم دی دا سمائنا گا لان تارو کنی گا ہائی بجی تھاج دی ہائی دی می اما نا می اما نوکشی با ہائی دی پوکشیل کھوجین تینا نا نوکشی سانا نا اما گا مگا مطین پانگ نا رگا لائی من نبا یار با مطم نیبا لو لی پھاؤنا دا بی دے ہیک تا تھائی نا گی تا یان تھت نا بی ادو مائنا گا تاو رک با جے ہو جی چاو کھلا مطم جی دا یام اکائی نی گائی نیبا شیخ نا ہائی با دا اکھوئی نا جی سی دا مرون کھنگ دا با می کھنگ دے سا کھنگ دے او را بکتا نوکشی با پو اے مطین پانگ نی گئی با کوا چگون با پو کو مطم جی دا اما گا اما گا حاتوک نا رئی با ہون نا رئی با لان جی ام نا نوائی تے دے ای ہوئی ای آما مطم دا ای شوڑا با دی نوکتی گی حی جائی کوا حی جائی حی با دی ای اتای اما گی شو میشن چنگ دے اچم با دی شوڑا کھنگ بی بکتا نی ازو دا ای نا ای شوڑا حی جائی با جی الان با تبک توری با پت با تبک توری با مسین تی با کانگو جے سی کتن کت شور نا حق نا دندی پی بیو سی ما دی دوم توی گی حیجا رے ادو ای کوئی گی مائتے گی چلی ناو شنگ دا شو ای کوئی گی اما لی با کننا با گی دا مکتو خونا جاری با اوانا تاری با سی میام جے ادو ای گی میام شی گی دا مکتو جو ای ادوم حی دی شور دا ادوم پرتنا ادوم تاو جے ای ادوم حیجا ادوم ادو گی یام چاو نا کوئی کی دمک اما لیبا کی دمک تا کتھو گا چیم بیرے با کوئی کی دامیش دامیش کی دمک تا جو دم دامیش نا چاپ پا خودنگ مکتا دم مائی پاک پسو ویشنو ویشو ویگنی ہائی نا تھا جائی ہو جی مانا تا ویری بسی کوئی منپو کی دمک تا دی اتاں بنی دامیش نا کوئی چین چین دنا میں آم اما تا ویری ادو بو کھنگ دی ہائنگ با دی آمی ہائنگ با دی آمی آمی پین دا با دی آمی آمی ہن تک ہی مطاں جی ادو یام وہاں جی ہم نے گاں گا جو اسوئی بے یاو رہے گوا جو نا اسوئی بے سو یاو گر گا سو نوائی تے ادو میام ای اتو بے مطم دا لان چے گوا ادو لوی من نا با ہائی با دی میام نا سو ادو وابی ری کوئی جو دم ہائی دی نوائی ای کوئی جو اما لے باگ نی نوشی اما لے باگ نوشی ادو بو یوم دا دی لائی با دی پھنگ درے گوا ایمونگ جو واب نا مرم ورگا دم تونگ گی سو کھل لگا سمائنا کوئی گی تنگ کئی ہائی دی نو کھنگ دی سینا چو مرم ورگا یوم چو تھادو گا لائے دا گی ویڈیو دا کئی دا وا ngang گا ایما لی با نینگ بسا با می سو دم یاو یا سو نمائنا سو کھن گی بسو یا ہے ہائی دی ای ویڈیو جے تھاگت پا دی نتی کو اینا دی ادو بو ngarang تنگ کھا موینا مچن تھی لگا تاو گدو دو تارو بدا ایجی ام نوائی دا با ادو نا مرم ہوئی رگا ای کتنگ تھموئی کتنگ پین دا بزی چی کتنگ دی ای کنو تاو جا گیا نا میام دا ای شیم دی شیر تاو جا بنی ادو سوئی کلان کی با یارو گا سو میام ادو ناک بیو شیم توک بیو ادو گی اتو بمتم دا کوئی گی لان جی لو شنگی دو نا انگ نسک نا حانا گم نا نوشی شانا نا لائی بنگم با سو اوئی شنو ای دو نا ای شوگی مفم دا سو ہی جاری میام سو دم میام نا چت با تاو گا تھا با کھرم کھو دیگ مکتا ایشور نا لوئی نا بیدو نا اسوئی ngam یاو گا دا با کیا دیں ngak thok بیدو نا اما دی کوئی نا تھیگ ناری با لانا سی دا اوار اپا لے رکھ دا با کھو دیگ مک ایشور محاق نا پوم نا مک مین بیدو نا اما گا اما گا پوم نا مک نوشی شانا نا لئی من نا دو نا اران با پت با مچن تھیری با کانگو سنگ ادو با دی وارک نا سی ہائی دو نا سی ما دی ہائی رگ آئی مطانگ سی دا لوشن جگے